Кӗнеке – чун апачӗ. Ӑна вуласа кашни ҫын хӑйне валли кирлине илет. Ырӑ сӑнарсем пек пулма тӑрӑшать, чунпа пуянланать. Утӑ уйӑхӗн 31-мӗшӗ юратнӑ кӗнекесене аса илмелли кун. Республикӑра пурӑнакансем мӗнле кӗнекесене вулама кӑмӑллаҫҫӗ-ха? Вӗсен шухӑш-кӑмӑлне ыйтса пӗлме эпир ыйтӑма тухрӑмӑр. Тӗп хулара пурӑнакансем мӗнлерех калавсем вулаҫҫӗ-ши, хӑш хайлавсем асра юлаҫҫӗ-ши тата чи юратнӑ кӗнеке хӑшӗ-ши? Паян эпир вӗсенчен ыйтса пӗлтӗмӗр. Ҫамрӑк чухнехине аса илес тӑвас пулсассӑн, эп хӑй вӑхӑчӗпе ӗнтӗ питӗ кӗнеке нумай вуланӑ, питӗ нумай вуланӑ ҫамрӑк чухне. Халь ӗнтӗ пурне те астӑваймастӑп. Ну, ҫав «Ӗмӗр сакки сарлака» тенине вара ҫак кӗнекене питӗ астуса тӑрса юлнӑ. Вӑл шкулта вӗреннӗ чухне вуланӑ эп «Хмель», «Конь рыжий», «Черный тополь». Юратса вуланӑ сӗре лайӑх кӗнеке. «Партизан Мурат» шкулта чух вуланӑ унтан. «Илемлӗ ир». Ҫамрӑк чухне эп ак чечеклер кӗнеке вуларӑм. Он мана килӗшнӗ. Шурӑ чечексем пулать вӑл книга. Алла кӗнеке тытса вулакансем сахалрах пулин те хулара пурӑнакансем хайлавсемпе интернет уҫлӑхӗнче паллашнине пытармарӗҫ. Ҫав хушӑрах кулленхи хыпарсене те унта пӗлме пулать тесе пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Сергей Емельянов.